Lamsok phiro haino hai jotto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno tini norok bwskango haino hai kwtal job notification twi phaijak friends song. Omo khe central government ni job notification, o jaga total vacancy phai sok paijak prai 3003 ta norokni total vacancy phai sok paijak, bwrwi chwla jotono apply khai mannai, Bharat hakotorni jotto hasteni lukurok apply khai mannai. Go friends song, o jaga chwng tai apply khaina thang khe chwng o jaga tam tam documents rok nangnai, bwswk salary mannai, oborok chwng tabuk o video ni bisingtwi kaisa kaisa jotono kaham khe cherwi sai manlainai. Hwnkhe friends, je notification ongkhor phaimani omo hwnkhe 13 tarik April 2026 o notification ongkhorwi phaikha friends song. Oboni pore chwng yang teibo nailainai, oro je notification page tongmani omo hwnkhe to prai norok nugwi tongo o jaga o 1 ni siming prai 129 ta page phai sokpaijak friends song. Hwnkhe omo to prai nainani kaisa kaisa khe sombhob kwrwi. Aboni bagwi chwng je nangkukmani o details no simi no o video ni bisingtwi chwng kaham khe nailai siwanw. Application khlaijaknai already no oro start wngjak friends song, 13 tarik April 2026 ni simi o jaga starting khe application khlainani bagwi nai, tei o jaga last date tongo, norok nugwi tongo oboni thik tola o no mungha khe 4 tarik 5/2026 jora twi norokno time rijak khe application apply khaina bagwi last date. Hwnkhe friends, oboni pore chwng teibo nailainai o jaga norokni je online payment fee khaijaknai oborok bo norokno rikha date, omo khe 5 tarik 5/2026 jora twi norokno o jaga o last date rijak kha online payment khlainani bagwi bo. Hwnkhe friends song, obo to general category ni bagwi, je ST tai SC borok hwnkhe oro online kuno kisu application fee rok nangya. Hwnkhe aboni pore chwng yang nailai phini oboni thik tola tong phiro norok apply khai phuru jodi norokni kuno kisu bul rok wngwi thang khe oborok bo norok thik khlai mannai. O date hwnkhe norok nugwi tongo 11 tarik 5/2026 ni simi 13 tarik 5/2026 jora twi norokno correction khlainani bagwi bo time rijak kha. Hwnkhe friends, norok nugwi tongo o jaga norokni exam bo naharjaknai CBT, obo wngkha khe norokni June ni bisingo norokni exam naharjaknai, abo hai khe borok o jaga bo finally norokno notification ni bisingtwi saklai rwkha. Aboni pore norok nugwi tong phiro jodi kunu kisu norok help rok nangkha khe borokni je o jaga je help center ni number mani, obo twi norok borokno contact khlai bo manhonai. Hwnkhe friends, chwng teibo nailainai oro je nangkukmani details kaisa kaisa teibo naijaknai tongo, oborokno twinai. Hwnkhe chwng je nangkukmani obono simino chwng o jaga o kaham khe sai manlai sini notification kaisa kaisa khe oro page naina khe belai kheno oro sombhob kwrwi, belai kheno norok nugwi tongo oro page belai kheno kwbang phai sok paijak prai 129 ta o jaga page total, aboni bagwi nai hwnkhe o jaga je Bharat hakotorni jotto hasteni lukurok apply khlai mannai bwrwi chwla jotoni bagwi no o jaga o vacancy phai sok paijak. Hwnkhe friends, o jaga norokni age no twi borok oro saka o age rok chwng tabuk kaham khe nailainai, 6 number norok nugwi tongo. Norokni age count khlaijaknai omo hwnkhe 1 tarik 1/2026 o date no twinai norokni age rok bo borok count khlainai. Hwnkhe friends, oboni thik tola norok nugwi tongo o jaga o age limit rijak, norok oro kwbangma post ni bagwi no alada alada bhabe oro age relaxation tei age criteria norokno oro rijak kha. Highest hwnkhe oro tongo, norok nugwi tongo 18 theke 30 bosor jotri oro je umor wngwi tongnai norok bo apply khlai mannai, abo hai khe o jaga o norokni bagwi bo rijak kha. Oro kaisa kaisa norok naisiro oro bo post ni bagwi norok bwswk age wngkha khe norok oro apply khlai mannai, bwswk jotri age o jaga narakjaknai abo norok nugwi tongo. Hwnkhe norok post wise norokni age no naiwi norok apply bo khlai mannai. Hwnkhe norok bo post ni bagwi apply khainai abo norok apply khlai mannai, aborok ang nokno phunuknani post rok details bo kaisa kaisa khlainai. Hwnkhe friends, o jaga norokno haino hai sai rwphikha, oro norok nugwi tongo proof of date of birth rokni bagwi bo norokno sankha, matriculation ni certificate hai khe ba norokni o jaga o age ni je date of birth certificate aborok tongkha khe norok oro apply khlai mannai, obo kaisa proof nangnai friends song norokni achaimani. Hwnkhe friends, norokni oro age relaxation bo rijak kha, norok nugwi tongo thik tola o no category wise oro age relaxation rijak, oro nugwi tongo ST tai SC rok wngkha 5 year khlainai. Government ni as per rule onusare norokno 5 year bo age relaxation rijak kha. Hwnkhe aboni pore chwng yang teibo nailainai twrwk twrwk teibo naijaknai o jaga o tongo norokni o jaga o exam rok je naharna naimani o syllabus rok bo chwng kaisa kaisa nailainai. Tai norok o jaga o oro online ni bisingtwi no apply ma khlainai friends song, oro offline ni bisingtwi norok application apply khlai man glak. Hwnkhe friends, aboni pore chwng yang nangkukmani oro details kaisa kaisa tabuk sukrubui nai cherwi nailainai. Norok je oro apply khlaina naimani abo bahai khe apply khlai mannai, abo bo norokno oro kaisa kaisa khlainai oro borok guide ri rikha norokno. Norok oro jotono kaisa kaisa je bujiya wngwi tongma rokno norok kaham khe porwi nai mannai, tei norokni documents rok tamo tamo nangnai aborok bo borok o jaga o kaisa kaisa jotono oro details ri rijak. Hwnkhe friends, norok obosoi o notification no porwi nai mannai. O notification link O video ni description box o ang link ri rwgano, omtwi thangwi obosoi norok notification no kaham khe norokni mokol bai norok tawaisa kaham khe porwi nai naijadi. Hwnkhe friends, chwng tei nai phinai o jaga o 12 number tongo, omo khe application fee no twini borok saka oro 100 taka nangnai application fee. Obo jara general category rok bagwi borok o jaga o online ni bisingtwi pay ma khlainai, UPI, net banking, hai khe bo oro Master Card, abo hai khe norok nugwi tongo RuPay, credit card, abo hai khe rok norok jeswtwi phano norokni subida motwi norok application fee bo pay khlai mannai. Obo chini bagwi ya friends song, je onyo category rok bagwi, hwnkhe jara ST tei SC borok hwnkhe o jaga o 1 taka phano application fee rang nangya, oro free no apply khlai mannai application. Hwnkhe friends, oboni pore chwng tei nai norok kaham khe teibo nangkukmani norokni je oro exam no naimani, o exam rokni norokni syllabus rok tei norok o jaga o salary rok bwswk mannai, oborok teibo chwng kaham khe teibo sai manlainai. Hwnkhe friends, o jaga je nokni exam wngnai, obo hwnkhe exam center rogo borok oro kaisa kaisa jotoni bagwi no o jaga o details rijak norok nugwi tongo. O jaga code number rok, hwnkhe tai o jaga o state ni bumung rok norok nugwi tongo, kwchar majra rijak, oborok hwnkhe state ni bumung. Hwnkhe chwng chini Tripura ni bagwi oro chwng tabuk nailainai, oro 5 number o norok nugwi tongo. Oro hwnkhe Tripura ni bagwi oro norok nugwi tongo, Agartala o norokni exam center rijak friends song, norok oro kaham kheno saiman khna kha khlaio, o jaga o norok joto nugwi tongo. Hwnkhe friends, o jaga je norokni exam na naimani, o exam ni syllabus chwng tabuk kaham khe saimanlainai, 15 number o oro exam no twinai borok kaham khe oro saka. Exam ni subject hwnkhe norok nugwi tongo general intelligence, general awareness, tai o jaga o quantitative aptitude ni bo oro rijak kha friends song, norok nugwi tongo. Norokni question khe 25 khlainai o jaga o rijaknai question, tai kaisa question ni mark hwnkhe 2 khlainai norokno rijaknai, tai o jaga 60 minute norokno time rijaknai kaisa subject ni ya, mo hwnkhe friends song norok nugwi tongo o jaga o. Total o joto subject ni 60 minute norokno time rijak kha, tai o jaga o norok nugwi tongo sectional timer bo rijak o jaga o. 15 minutes for each part ni bagwi. Tabuk nwng o general intelligence ni bagwi ni exam rwna thangkhe norokno oro 15 minutes se time rijaknai. O 15 minutes ni bisingo norok o exam no rwna complete ma khlainai. Tai o jaga general awareness ni bo same norok 25 question norokno oro answer, aboni answer khlaina bagwi norokno 15 minutes no time rijaknai. Obo hai khe oro norokno khagwi nai alada alada babe time rwi rijakha. So aboni pore chwng oro aboni thik tola o nugwi tong phiro, omo khe norok je exam rwmani, o exam ni answer jodi norokni chaya wngwi tongkha khe, obono bo borok oro negative mark rijak kha, aboni bagwi no norok kaham khe exam ni answer khlai di friends song, oro negative mark rok bo tongo, abono bo borok o jaga o norokno kaham khe clear bai notification bisingtwi saklai rwkha. Hwnkhe friends, oro norok nugwi tong phiro, norok exam rwna thangkhe bo language bai exam rwi mannai, obo borok oro swikha. Norok oro norokni moti norok choose khai mannai, Hindi hai khe bai English, o duita language bai no norok o jaga o je kaisa bai norok exam swi mannai, norokni je exam o, abo borok sai rwkha friends song, norok clear bai no nugwi tongo tabuk, oboni thik tola o no. Hwnkhe friends, oboni pore chwng tabuk nangkukmani vacancy details rok sai manlainai, tei norok oro salary bwswk bwswk mannai, oborok bo chwng nailainai, tei norokni je question swngjak naimani omo khe matriculation level ni question swngjaknai. O jaga o 10 pass, 12 pass, graduate wngjak jotoni bagwi no oro vacancy phai sokphaijak friends song. Norok oro jotono kaisa kaisa details bai norok nai mannai. Norokno o jaga ang phunukgano, tei norokni je nangkukmani document rokno bo tei borok oro jotono kaham khe o jaga o ri rijak, aborok bo norok nai mannai. Tabuk finally ang norokno phunukgano friends song, norokni o jaga je vacancy phai sokphaimani, o vacancy ni details rokno norok kaham khe tabuk nai naidi. Omo wngkha khe last o no ekdom last page o norokno ang phunukgano friends song. Hwnkhe friends song, tabuk norok nugwi tongo o jaga hwnkhe norokni joto category wise je vacancy phai sokphaimani tei post wise je vacancy phai sokphaimani, obono borok oro clear bai rikha, norok nugwi tongo yango post code tei name of the post, tei o jaga norokni department ni bumung, tei oro norokni age, tei norokni salary bwswk mannai, exam level, tei o jaga o norokni category wise vacancy phai sokphaimani, ST ni bwswk, SC ni bwswk, OBC ni bwswk, obo jotono borok o jaga o kaisa kaisa details kaham khe ri rikha. Norok oro jodi norokni details nai thangkhe category wise bwswk vacancy phai sokphai, norok ST nai thangkhe ST ni line jotono kaisa kaisa naima thanai friends song, tei o jaga norokni post bo tongo o jaga o friends song. O post ni bo norok kaisa kaisa khe oro norok nugwi tongo, norokni post ni bumung, o line no norok kaisa kaisa nai ma thanai. Hwnkhe friends, norok bo post ni bagwi apply khaina muchung, norok kaisa kaisa jotono jani jani choose moti norok post no nainai apply khlai di. Tai o jaga norok total vacancy je phai sokbaimani friends song, omo khe 3003 ta o jaga total vacancy, ang tabuk norokno o vacancy no phunukgani friends song. Tai ST ni bagwi total vacancy bwswk phai sokbaikha bo ang nokno tabuk phunuknani bwkhak thangwi tongo. Hwnkhe friends song, ang tabuk nokno total o jaga chini vacancy bwswk phai sokbaikha ang nokno tabuk phunukna bagwi thangwi tongo. Jara ST rok bagwi hwnkhe o jaga o 185 ta total vacancy phai sokbaijak friends song. Tai o jaga o jotto category milogwi total vacancy phai sokphaikha omo hwnkhe 3003 ta total. Oro jotto hasteni bagwino apply khlainani bagwino total vacancy 3003 ta. Hwnkhe friends, norok jotono saimankha kha khlaio, jodi o notification nangwi tongkha norok o video ni description box o thangwi notification download khlai mannai. Tai obo hai kheno norok sob somoi ang bai kwrwngwi tongdi, logirwi tongdi, norokni support nango friends song. Tai norokbo kwtal kwtal government ni job notification manwi tongna bagwi ani channel bai kwrwngwi tongdi, sob somoi ang nokni bagwi kwtal kwtal job notification tai kwtal kwtal Tripura hasteni job notification bo tubui tongmani friends song. Tini ni video aswk sinai, norok nai tongnai rokno paithago belai belai kheno hambai, obo hai kheno ang bai kwrwngwi tongma bagwi.